はい、次の反射ですが、次は脊髄ガラント反射というもので、これが出ちゃうと、さっき別のビデオで言ったように学習障害とか発達障害で俗に言う落ち着きのない子みたいな、想像しい子に起こりがちな反射です。今からテストをしますが、only few more times, okay? Relax. Ready? Relax. こっちの背中を刺激するとこっちに収縮がかかっちゃう。で、I'm not gonna do it again. こっちをやるとこっちに行っちゃうっていうので、そういう反射が出てる。Just okay, relax. Test this down, test this down. で、今から、sorry, 治療になります。これが出ちゃうと服を着たがらないというか刺激が入るので、じっと座ってられないっていう子が多かったりします。Okay, okay. Okay? My back is tickling. You okay now? Maybe. I know. Touch bug, not tickling. Give me a forehead. Okay, okay, okay. Good. Feels like a little ball over the yellow. Okay, okay. All four again, please. Straight, relax. Relax. Relax, please. And then face this way. あんまりなくなった。こっちの側屈がなくなって、Relax, please. Take breathing, big breath. Okay.